Jésus c'est la lumière, Jésus c'est au point de PA, Jésus c'est au la non d'accord, Jésus c'est au la non signé, Egato be signature pas, moi non be signature chien, Egato be signature pas, moi non be signature chien. Gake míaƒe wɔna ya ke míta ŋkɔ ɖe edzi bena ŋbo ƒo na sɔlemewo. Egbetɔ veve ɖea míegba ye dzi gakudo míaƒe enya veve aɖewo ne sɔhɛwo. Egbemea nyisɔ míkpɔ ŋke nyi dɔ, ŋke nyi dɔkpakpla tsã. Vɔ egbemea ɖe mía sɔhɛwo ne mí dze agba míwɔ dɔa, diploma mí xɔea ɖe esi mí te le diploma ŋuti doa. Diplome ke mí xɔ mí le diploma ŋuti doa. Vɔ egbetɔ xɔe ɖea wona wa ɖe enuwo gɔme na mí. Aƒetɔ Masim le mía gbɔ la ɖe nenema nuwo gɔme kudo mí. Aƒetɔ Masim miawo zɔ. Yo, tɔtɔ Agba, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir na didiƒe nukpɔmɔlawo me sia me ke le kpɔ mí, suivre mí de près ou de loin. Ŋda akpe na Mawu sugbɔ ɖe ame sia ame ƒe agbe ta. Mawu ne yra mia me ko kpata le eme miabe page ye mi le partager tsã. Mawu ne yra mi. Ŋkɔ se be nusɔsrɔ̃ sugbɔ la do sunu ya me. Mi le be míasrɔ̃ nu ta. Mawu ne yra ame sia ame ke le to dzi ba le kpɔ mí le dzi. La suivre nu ya ku mía. Mawu ne yra mi lo. Merci beaucoup. Enye Aƒetɔ Masim, nyi sɔ mi ke kpɔ ŋke nyi edɔwɔwɔ, ŋke nyi dɔ, ŋke nyi dɔkpakpla tsã mi kpɔe. Vɔ egbetɔ xɔe ɖe mía yi dzi, míagaɖe egɔme ne sɔhɛwo. Egbe me ŋke míawɔe nyi egbe ke sɔhɛwo wole xɔ woame diplome, ame ko te kpla dɔa le xɔ woame diplome, ɖaseɖigbalẽwo aɖe. Wote le zã diplome alo ɖaseɖigbalẽa le mɔ nyuietɔa nua. Wote le zẽ ɖe nɔnɔme nyuietɔa nua. Oui, ŋda akpe ɖa question wa ta. Do ŋkɔa, mi gblɔ le fie nyi sɔ be dɔa, mi défini ke nye dɔ. Oui, voilà. Eye ame ɖe xɔ diplome, ŋzẽ nyuie ɖo, ele go sugbɔ me. Ke ŋgbɔ ye ame ɖe na xɔ diplome, ba lé be la be zẽ nyuie ɖea, gbã enya nu yi gbe be to eye enya nu ke kpɔ ŋkume na yi. Enya be edoa ɖe yi ɖua ya ke ŋgbe kplɔe. Parce que dɔ ɖe kpe mu le wokpla na le vivisese me. Na bɔbɔ ɖokuiwò. Ame la sɔ nunya vrai sɔ do me wa, mu le facile o. Parce que mu le facile na ame ke be découvert o. Donc alo be découvrir o. Donc ke ŋgbe tsã la transmettre na wa ela dɔn vi ɖe. Nene nyi dɔkpakpla. Ela dɔn vi ɖe. Nke mu le te, ela zã o. Faut bien comprendre ça. Ela zã o. Ke ŋgbɔ ye la te kpɔ be wodze nyawo la xɔ nu ya. Ye ŋuti mi xlẽna le míaƒe Bible me be wobe sika ke ŋgbɔ be la klẽ le be ba to zo me. Donc woxɔna va nyi ɖe sua ɖo la to nu ɖe me ye nye dɔkpakpla. Dɔkpakpla ame kpla dɔ kakaka wu nu xɔ diplome. Ŋva le zẽ nyuie ɖo wa eso gbã gɔmesese ke nɔe si ke ŋgbɔ be kpla dɔa. Alo importance ke be sɔna dɔa ye la wɔe be be la lé be ne nu ke be diplome ke be xɔa. Na ame sɔ importance na dɔa wa ela xɔ diplome vɔ ma lé be ne o. Par exemple, amewo xɔ kpla dɔ wo no xɔ diplome plus de 10 ans, 15 ans, míaƒe diplome alo. Il faut être fidien. Donc c'est un peu ça. Amea eɖo objectif ke ŋgbe le kpla dɔa. Amewo la te le be nya be dɔa ye me nu ya to la réussi. Ke ŋgbe la te le be na amea ɖo objectif ɖe kpɔ kpla dɔ ku la forme ma te le be ne. C'est un peu ça. Ok, nyo. Aƒetɔ Masim, sɔ ye dzia, est-ce que ame la na ye ko ela nye ame ɖe ke le kpla dɔ lo? La be o, edzi be yaxɔ diplome da ɖe xɔ me. Yasɔ nɔ dɔ. Est-ce que amewa ela te nɔ dɔ me ƒe vɔ eme suma te nɔ dɔa gbɔ wa? Wokpɔ bena egbe dɔkpakpla le mɔ vovovo dzi. Ame ɖewo le kpla dɔ egbea nye woa ŋutɔ be dzidzi o. Parce que c'est le désir de leurs parents. Wokpɔ ɖe fi dzia, woadzi ɖe wo tutu wo be no kpla dɔa. Ame ɖewo woadzi ɖe wo tutu pourquoi? Parce que ŋutete ŋgba le woa si wo le school o. Woade de school donc wo préfère be ne yi dɔ me. Ame ɖewo wokpɔe be school ame le ɖevi ne o. Donc adzi ɖe wo tutu be ne yi dɔ me. Ame ɖewo c'est que dzilawo ɖevia tɔ kpɔe be sukulu ŋgba le do ye dzi o. Ela te gbe be yeakpla dɔ. Fifia ame kowoe dzila zi woa dzi be no kpla dɔ. Par exemple, ame ɖe le fifia le sukulu ba dzia eƒona bɔlu nyuie ɖe. Bɔlu ye dzɔna dzi nɛ. Donc ye be vision ye nyi be yeava zu joueur, un grand joueur demain. Fifia ane klẽ dɔ ya dzilawo ga ŋutete ŋgba le woa si o. Ye wova yɔe be onya mon fils ŋutete ŋgba le míate ŋu do sukulu sukulu ayi dzi o. Kam dzi be ava kpla maçon alo akpla kapita na. Comme ça na ate to kaba na nɔ kpe ɖe míatsɛ mía ŋuti vi ɖe. Evɔ fight va mɛ ba gbeme tableau. Edɔ wa mu ye be kpɔ mɔ na o. Nu ye dzi be susu lo. Donc pour respecter ses parents, parce que Bible le gblɔ be abu fofo ku dada o, elle obligé la soumettre parce que ŋutete mu le le kpe ya wɔ. Egbea ɖevi ɖewo le ŋu buna woa dzilawo. Gake ebe wo ŋu buna woa dzilawo parce que wole akpɔ ɖevi ɖewo le wole gbãgbãgbã zã vɔa esako le ɖi le kpa dome. Esako le ɖi le kpa dome. Enyo. Ok, donc akpɔ donc ne ba respecter dzilawo be gbeta elle obligé la be kpla dɔa. Ame donc amewo tɔ gbe ne le kpla dɔa m le kple kudo dzidzɔ. Donc ye be objectif be vision m le funu. Gakpɔ amewo kplɔna dɔ amewo nene kplɔna dɔa vɔa kaka ba wu dɔa nua egblẽ dɔ edzo ase be ku aventure. Amewo tɔ gbea amewo ŋu kplɔna eɖewo lia tsuku kpɔ ŋute va kplɔna dɔa wu ne nu ŋutɔ tsɔ. Wodzo woyi sa ɖiƒe. Wogbena dɔ le wogbena dɔ da ɖe parce que ye be vision m le funu. Fifia ame ɖe enua fifia ame ɖewo lia wokplana dɔa wodzo kplanɛ parce que wogbɔna wo ɖokui kplanɛ vɔ. Ne wokplɛ vɔ kpɔa vɔ wofɔ te diplôme kɔ ɖe ŋgɔme kpɔa be yɔ ye ma te wɔ nu o parce que ye mu dzi o ye be dzi ɖe wotutu wokɔ ɖe fifi dzia. Donc ame gbogbo ɖewo le kpla dɔ gbea menye wobe dzidzi o. Donc amewo comme ça mate ŋu kpla dɔ vɔ kpa la va lé be nɛ be yeawɔ parce que mi ye donc am dza wɔe. Ame ɖe zi edzi be kplɛ donc am dza te lɔ̃ be ame gbogbotɔ le gbom te le wɔ be dɔ c'est à cause de ça. Donc ame ko tsã be susue nyi be yeɖakpla dɔ yava ɖuia amewo woe léna be na dɔ kpakpla kplana. Donc ne ame ɖe le enya be yeɖo akpla dɔ la ɖu sɔ ebe le dɔ vɔa ebe susu ŋute lé ŋku ɖe dɔa ŋuti le wɔwɔa ewa ya zu c'est un cas de voix ça c'est un cas de voix. Ok. Ke me nye wɔna ya dzia, mi gblɔ koko be wɔna ke mi le wɔa, mi be wɔna koe mi le wɔ. Ne nyi be wòdzi be yeaƒo nuƒo so asasa alo nu wo ɖe ŋuti wòƒo agba ɖe gbɔ, wòva do ʋiʋli nua ŋuti na wɔ publicité na woa, tete wogo mi. Mi la do ʋiʋli nua ŋuti na wo. Mi la na enua la yi didiƒe nɔ amewo la kpɔ la dɔ dzi nɔ wo la va gbɔ. Miate xɔ le mɔ ya dzi. Enyo, míasɔ yi dzi. Ɖekadze ɖewo si be ɖe ko gblẽ fia magblɔ me ɖeka sɔhɛ ɖewoa voilà sɔhɛ ɖewo le fia diplôme woxɔ nɛ lo woxɔe edɔa tsɛ wɔnɛ wowɔnɛ si gbe ɖe ko ŋutɔ gbedze wowɔnɛ vɔ ne nenema sɔhɛwoa ne wogbe axɔ ga alo gbe dɔ gbe akpɔ ga koa wodzo yi zã ɖaka me yevowo wo enua boîte de nuit zã ɖaka me est ce que wo ŋutɔ gblɔ be yewoa ɖu agbe vɔa agbe gblɔ be na ɖeke wɔnɛ o wonɔ ne agbea ye voilà. Vɔ ɖe medze se be woawo togbɔ wo ŋutɔ wonye sɔhɛvi wɔ dɔ. Ega ko ŋutɔ xɔ togbɔ wo ŋutɔ tɔwoe lo le asɔ ezã ɖaka me vɔ esrɔ̃ le aƒeme nɔ edzi le aƒeme nɔ alo wo ŋkpɔ ɖe srɔ̃ vɔ nuɖe ŋuti wòkpla dɔ aɖewo be yeasɔ wɔ nuɖe vɔ xɔ ga ko gbe akpɔ ga kɔ dzo ezã ɖaka me. Ŋke na ɖeke me sɔhɛwo wɔna neneme enuɔ tɔŋgo. Ok, da kpe ɖe question ata. Enyawoa vivi nu nye. Gbã sɔhɛ le ha ve. Jeunesse a le akpa ve. Jeunesse mature le sɔhɛ ele ame ke ɖo maturité alo ame ke sia eba nuwɔna tona vo ne sɔhɛ ke ŋkpɔ tsi. Atsi ame nya tsi le ƒe me le gblɔ vɔ atsi le susu me. Susu me. C'est ça. Ɖevi ɖe le va yi. Ɖevia etɔa ɖo kesinɔnu eye ɖevia woame eve kpo wodzi. Etɔa xɔ abatɔ kɔ ɖe gbagba zã wokpɔna woadzi ɖuna nu nyuie ɖe. Ɖevia va yɔ tɔa gbe ɖeka be papa tu sais quoi be non. Ŋdi be ama kesinɔnuwo zi ɖeka maxɔ tɔnye madzo. Yaxɔ etɔ yasɔ dzo. C'est ça. Etɔa be ɖagbe ya be oui papa puis que mi le amisi ŋɖo jeunesse me vɔ nya gbeɖuɖu be life c'est ça j'aime ça. Etɔe wɔ dɔ da ɖe. Ɖevia be ne ma kesinɔnu comme mi woame eve kpoa ne ma kesinɔnu zi ɖeka va sɔ etɔ kpa dzi na yi. Voilà. Donc et le papa a beaucoup réfléchi ebu tame kaka kpɔa ebe ah emia nu ke ŋuti o be sɔ nua ma. Srɔ̃ ɖevi etɔ sɔ nɛ. Ega aƒe nuko sɔ nɛa evɔ edzo le tɔa gbɔ séparé. Plus de 15 ans, 16 ans, 20 ans. Beve zã nu nyamanyama, zã ga ga vɔ, eza anyigba woɖu nu sia nu vɔ. Fifia ayaɖuɖu va kaka bena be eve le trɔ zu bɔnu le ame ɖe gbɔ, ele kplɔ ame ɖe be lã. Vɔ ke be le kplɔ amea be lã, leke amea le maltraité ɖoa eva fɔ gbe ɖeka kaka va le be jamais. Ye tɔ ŋutɔ tsã bɔnu yɔ tɔgbe le gbɔ le aƒeme woɖuna nu nyuie ɖe sɔ wu ye. Vaut mieux ya retourner trɔ yi. Tɔa gbɔ. Ya be dzo ba dzo xɔ si gbe bɔnu nenea enyo wu be ye va nɔ fi ye. Wokpɔa nke wɔ jeune jeune yɔ agbeɖuɖu life. Ee ŋtsi vɔ. Ekpɔ be etsi vɔ. Etsɛ ya no ezã Etsa ɖaka. ye la to parce que kpɔ xɔlɔ̃wo to na agbeɖuɖu mɔ. Donc ekpɔa ne sɔhɛ ke tsi le susu me, si le susu me, le na susu nya nu ku ɖe agbe ŋutia, mate ŋu srɔ̃ dɔ edɔ ke sɔsrɔ̃ vena asrɔ̃e kaka wɔ kpɔa aƒo te ga sɔ yi boîte de nuit alo zã ɖaka o. Ame ko wɔna nuwo wa ils sont inconscients. Le français ils sont inconscients. Woabe dzitsinya ku. Ekpɔ ɖe afi dzia, nu ɖeka gɔme kpe amewo se kpe nyi be womu nyae bena après nu yɔ kpata vɔa, il y a toujours un jugement. Mawu ɖe yɔ mi o. Donc akpɔ be le mía kristotɔwo gbɔ mi xlẽ nu ɖe le Ecclésiaste 12 verset 1 bena Mawu be jeune ɖeka tse ɖu agbe leke ne dzro wɔ life leke dzi gbe dzro kpa kui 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 tableau. Mais le wo kpata me anya be un jour je t'appellerai en jugement. Ma yɔ le ʋɔnudɔdrɔ̃. Ɖe leke wòɖu agbea leke wòsua ye. Tɔ tɔ wo nyi ɖe quoi. C'est ça. Donc nenyi be ɖekakpui ɖe kpla dɔ wɔ le wɔ dɔ le dɔ ke kpla le wɔe dɔ le mɔ tsa le wɔe sɔ le yi boîte de nuit wa tutugbã nu ke dzɔ ne nyi bena amea agbeɖuɖu c'est le mot même ko zã ne wa ye dzi me le zã agbeɖuɖu ba agbe ye le lãme nɛ etɔ ŋdzi kaka sɔ apprentissage ne etɔ ŋdzi kaka sɔ apprentissage nene ko wɔ nɛ. Weekend quoi. C'est ça. Weekend quoi. Ojo. C'est ça. Apprentissage mais non non alo. Après fi apprenti wa oh o do agbe wu wa pe tɔntɔ tsã ekpɔ la fi dzia bɔn nu nene be ɖo la yi ke gbe o no kpla nu ke tso kpla dɔ nyi be edɔ ke kpla baba ɖevi na yi ya zu amegã ɖe sɔ ya zu ɖe sɔ kpla dɔa ɖo. No kpla dɔ sɔ gaƒote sɔ be le nua ha le fiɔse de par exemple o be le dépasser gawawo le ame bubuwo ŋuti bon ce qui nu ke le plus malin nyi bena jeune gbogbo tɔwo nenea esrɔ̃ le woasi le aƒeme mais il n'arrive pas à dépenser le wa srɔ̃ tso elɔna ga sɔ yi boîte de nuit la be zẽ badabada eye mu nye système nyuie ɖe kpekpe o mu système nyuie ɖe kpekpe o nu ke hena nuwo va ne nyi be hadodo c'est la compagnie hadodo ye gblẽ na amewo nene parce que akpɔ ame ɖe mu wɔna nua sɔ ke va tɔ hadodo kudo amewo kpɔa wole ble ŋuti viɖe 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 kpɔa akpɔ be hadodo gblẽ na nu ke gblẽ mía jeunes wo nyi be ehadodo Hadodo. ehadodo ye gblẽ na mi ne ke hadodo dzi wòle toa wòle ate yi ŋgɔ ehadodo ke dzi wòle agba toa wòle agblẽ keke donc nu ɖeka nu devons éviter c'est l'amitié hadodoa anya ame ko la do haku ye hena nuwo tɔgbe vana nke so be ŋɖo question ti fi ɖea. Ok. Enyo ne mía dzidzi game ƒoa magblɔ be nke na egbeme sɔhɛwoa womte le yi ŋkɔ kudo me diplôme ɖaseɖi gbalẽ ko wole xɔ le dɔ me oa nka wo ɖe gɔme na mi ye magasɔ ye dzia mato ne alo mabia aƒetɔ Maxime be enya taƒonya ke le si magblɔ ne míabe sɔhɛwo alo mía sɔhɛwo kususu be ne mi wɔ dɔa ka mi xɔ míabe diplôme diplôme ke mi le dze mi xɔea míate nɔ zẽ le mɔ nyuietɔa nu. Ok ŋda kpe na o tɔtɔ ama ŋda kpe na ame sia ame ke le kpɔ mi fi dzia edɔkpakpla vena si be ke mi le dɔkpakpla na ame ke ŋkpla dɔ kpɔa ye koe dɔkpakpla vena ayaɖuɖu ye kpla ayaɖuɖu ye apprentissage a dzidzɔkpɔkpɔ teƒe o wòla ɖu aya si tu le dɔ ɖo mea wo gba ɖuna aya ŋutɔ mi la zɔ afɔ si tu maçon kape xɔtu ɖe nu me wo ɖuna aya ŋutɔ ekpɔ ɖe fi dze ka kpla no kpla dɔ wu nua ɖewo wɔna dɔ ko kpla ɖuna le dzidzɔkpɔkpɔ me ekpɔ ɖe fi dzea donc nu ɖeka ke la gblẽ o ke le kpɔm fi dze ye la wɔe bena edɔ ko kpla o ma te va ɖui o enye hadede hadede me ke ye wòle de ha ku o ye la déterminer nu ko le nyia kple nu ko la va nyia nu le de ha kua ame ko si susu lea akpɔ be ame be susu développé na. Ne wole de ha kple ame ko kpla dɔ ye wole wɔe le kpɔ be famille kple be kuku srɔ̃ dzia, akpɔ bena ne woge ɖe hadodo wɔ mea, wotsã wòle anɔ évoluer. Vɔ ne wole de ha kple ame ko ŋute kpla dɔa wu enu o, ede ame ko ŋkpla dɔa ŋutɔ tsã o, ame ɖewo kpla enu wu enu o, ame ɖewo wu enu vɔa womete le wɔe o. Ne wode ha kudo amewo tɔgbea, ne womli ke sese ɖo oa, wola ɖe wo dzo le nyuietɔ ke wotsã wodɔ. Donc ehadodoe kpe le gblẽ mi mía jeunes ehadodoe le gblẽ mi. Donc míadze agbagba bena míalé ŋku ɖe míabe hadodo ŋuti. Ye ŋuti le Biblia me Mawu gblɔ na ame ɖe be, fiɔm ame ko le do ha ku ye nu ko la va nyia magblɔe na wò. Efia bena Mawu le gblɔ na mi deja kpe be hadodoa ela determine nu ko nyi le agbe me. Ame ɖewo réussi egbea hadodo me, hadodo me koe kpɔ kadzedze le. Ame ɖewo gblẽ egbea hadodo me ke koe. Donc c'est à nous de se méfier na ha ko mi le do egbea lo. Ɖewo ɖo ko nya tukui ke le asi nyia ye wa. Ok, enyo didiƒeŋkpɔlawo alo todzinɔlawo alo ŋkpɔlawo egbetɔa míatsã míagasẽ ɖe afi sia eye mexɔ se be mise nya ke to le enu ya mi wɔ me, mi sɔ ke mi wɔ ya me. Ema xɔ se míasɔ xewa, míalé fɔ ɖe dɔ ke mi le wɔa ŋuti, míalé be ne dɔ ke mi le wɔa. Esɔa míava ɖu. Mi mle kpla dɔa be míasɔ ble vi o, mi le kpla dɔa ɖe ŋɖe ŋuti. Ta ma ɖe ŋku ɖe ame sia ke diplôme le asi woa, ye wonya wowɔ dɔa ke kpa, togbɔ dɔa mle nɔ anyi gake kafla. Misɔ mia diplôme miadze mɔ miadi dɔ eye mi la kpɔe tsã, mi la kpɔe. Donc sɔ yi dzia, miatɔ mi ya wɔna ke mi le wɔa, mia ŋutɔ koe so ku le wɔwɔ nenema ye wɔna o. Donc Petit Prince ele megbe ne ɖeke mewɔna eye medɔ ƒe Prince de Guerre voilà ele megbe ne ɖeke mewɔna. Eŋutia ne mi le dzi Prince de Guerre ɖeka le Agɔe Gakoto ɖeka le Agɔe Atsãve. Veve ɖea mi lé be ne mia ɖokuiwo eye agbea ele ɖeke vɔa míaɖui akple na alo míanɔe akple ayi ɖe. Míanɔ agbe akple ayi ɖe. Edɔ ko mi le kpla esɔa míawɔe diplôme ko mi le xɔa míaxɔe míasɔ ɖevi ne míaƒe tɔ míanɔ mía dzilawo mía xɔlɔ̃wo ne dukɔme ŋutɔ le axɔ diplôme asɔ do woabe ŋkɔ ɖe edzi. Enyo akpe ne mia dometɔ ɖe sia ɖe sɔ yi dzia magblɔ bena ne mi le dzi be alo mi ku agba ɖe gbɔ mi dzi be agba ne dzi be amewo ne kpɔe nya be nu ya wɔna míaxɔ mi le teƒe ya eye míaka asi ŋku do mi. Nu ke mi wɔna ne ke nu yina ɖoa míaka asi ŋku do mi ye miatsa miakpɔ nu ke mi le dzia lo. Akpe na mi eye zã ɖe. Bye bye. GCC la lumière, GCC au point de GCC au la non d'accord, GCC au la non signé. Egato be signature pra, Kwame no be signature chien. Egato be signature pra pra, Kwame no be signature chien. Munya nywede mi fona mukere, munya nywede mi fona mukere, kere kere kere.